porque no se puede correr más rápido que la pelota, pero está bien sofocando por las orillas, como decía el hijo Carlos Timoteo Guibor, ataque por la orilla. No, a ver, nosotros seríamos irrespetuosos si planteáramos lo de Pete en términos de mentira o verdad, así de forma taxativa, claro. Pero nos da la sensación, me da la sensación, no quiero arrastrarte a vos, Jorge, que escamotea el gran Pet. ¡Uy! ¡Mira lo que hizo Nacho! ¡Wow! Y escamotea una parte del peso de una frustración. Sí. Así